Ya, sulap. Yang kedua, masalah musik, ya kan? Ya. Kalau memang musik itu haram, ya, coba kita lihatlah, jangan menentukan hal haram dulu lah. Ya, kita paham dulu musik itu apa sih menurut sama ini? Musik itu MUSIK, musik. Nah, itu dia. Gini. Menurut pendapat saya Wirokiukiu, jadi saya tidak bisa dalil-dalil itu tidak bisa. Menurut saya, yang namanya musik itu satu benda. Benda. Musik itu benda. Benda. Benda yang ada suaranya. Ting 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 ting. Oh iya. Ah iya. Benda yang ada suaranya. Nah ya kayak istri saya lah, kalau tanggal tua mesti suaranya kenceng. Ya. Tapi baru koma. Ya jangan disimpulkan dulu. Betul. Oh iya. Kan belum selesai. Iya. Salah melulus. Jadi musik itu adalah benda yang ada suaranya, ya kan? Suara itu harus ada nadanya. Nadanya apa? A, B, C kayak gitar. Penonton yang dari Jepang bisa rame lagi ya guys. Penonton yang dari Jepang, yang dari kanan. Agak rame lagi deh. Nungguin sulap Ya. Ya, monggo aja. Jadi musik itu adalah benda yang ada suaranya. Suara itu ada nadanya dan ada iramanya. Nadanya A, B, nah itu ya. Ada iramanya. Ini namanya Iya. Nada. Terus iramanya apa? Nah, ada dangdut, Ya. ada campur sari, ada keroncong, ada jazz, Ada rock luar sama rock dalam. nah, Maksudnya kalau rock luar itu Zeppelin, kalau rock dalam itu ya bumerang. paham ya? Itu musik ya. Terus di mana haramnya? Dulu Rasulullah hijrah juga disambut pakai musik, cuma di sana adanya rebana. Itu juga isinya apa? Ya benda yang ada suaranya, ada nadanya, iramanya irama padang pasir. Emang orang padang pasir orang. Nah, kita orang Jawa. Campur sari, keroncong, langgam, itu musik. Jadi ini haram enggak? Ini haram. Nek dijejelnya lambene caleg. Iki. Cocok gitu, Pak. Haram. Bang Ujen, kamu itu pengawal saya. Gajinya udah cepat bro. Kamu ikut Cak Wiro atau ikut? Iya. Bagi dua. Udah enggak? Mau lanjut? Itu ini diketok enggak? Jidat tak ngono tok jidat baru ini namanya hal. Karena ilmu sekarang dari mana? Keindahan seni itu indah ya Cak Wiro ya. Oh iya nek ngono tok. Haram. Betul enggak? Iya. Betul. Hah? Bakar menyan halal apa haram? Halal. Sing haram itu bakar ndase kardi. Oh, sampai akan Kamu itu ikut saya apa ikut Cak Wiro? bagi dua. Gajian dari saya loh. Oke. Gimana? Nah, jadi paham ya? Apa-apa. Jadi masalah nggak sulap pakai musik? Gak masalah. Lah iya, Betul. menarik. Ya, ada yang menanggapi. Kita semakin cerdas karena ada yang memberi masukan dari narasumber Cak Wiro. Makanya butuhnya sharing. Saya jauh loh, saya dari Kalimantan loh. Ada pencerah jadi paham. Inilah Malang seni. atau Kalimantan? Kalimantan. Terus sama ini bukan rahasia ya Mas. Jadi supaya kita lengkap hidup ini, satu harus ada seninya, dua ada ilmunya, tiga ada iman dan takwa, sehingga dengan seni hidup menjadi Indah. Ini saya begini nih nyeni loh, Iya. bener nggak? Lihat nih, Iya. ini Wiro Kiu. Kalau yang putih Wiro Sableng. Benar. Iya. Yang ini Wiro apa ini?
Ya kan? Ini Wiro Kiyu. Nek kapak maut naga geni namanya Wiro Sableng. 212. 212 punya seni sendiri. Saya Jawa Timur. Nah ini. Kalau Mas ini Ya. Pepe. Kira situ Aksesoris. ya entar dulu saya sampai jantungan kan. Bagian dari aksesoris yang ditanya. Katanya di luar bid'ah. Beda dari mana? Loh, itu kan pakai Rasulullah pakai pedang. Memang senjatanya orang Arab pedang. Aku orang Jawa keris. Oh iya. Ini aksesoris. Bukan bid'ah. Beda dari mana kalau dia beda lo Nabi nggak punya keris? Iya. Saudara-saudaraku yang di sono, kamu jangan bilang dikit-dikit bid'ah, dikit-dikit bid'ah. Bid'ah kok sedikit. Itu pakai Aisyah itu. Oh iya. Nah ngomongin kau neng motor YouTube, wah itu punya gua katanya. Pakem gua dipakai. Nah, ada iklan. Kamu itu. Silakan kopi. Ikut saya apa ikut Cak Wiro? bagi juga. Nah, gitu ya kan? Jelas kopinya udah ya. Ya. Jadi paham. Jadi dalam Salah. inamal amalu bin. Ini ya. Tapi kalau sulap ini kemudian ketika orang itu terkagum-kagum, lalu dia dipuja-puja, kemudian di orang ngepen, dikagumi, terus dimanfaatkan, dimanfaatkan untuk menipu. Menipunya itu yang haram, bukan sulapnya yang haram. Karena dikagumi oleh penggemar, lalu dia berusaha untuk menipu penggemar. Penipuannya itu haram dan bahkan kena pasal dalam Undang-Undang Dasar 45. Tapi sulapnya menghibur, itu permainan. Mohon maaf. Iya. Ini iklan. Masalah penipu sama sini. Saya lebih banyak ke sini sebetulnya. Cuman kan karena supaya aman saya ngadep ke kopi. Jadi saya lebih menjaga perasaan semuanya. Dari Pak. Banyak sini aja. Oh itu ya. Anissa ini. Oh, itu pendukung dia. Kamu membela saya apa membela sini? Enggak gitu lah. Materinya kamu bagi dua mulu. Jadi Oh, iya. ada masalah. Nggak ada masalah. Jadi Nggak saya terjawab. melakukan kegiatan itu sudah ini Master Kliwon sudah ada ketenangan gitu loh ya kan. Jangan sampai kita ini tersesat. Lahir itu sudah tersesat, terus melakukan kegiatan tersesat. Kalau ada isolasi gini kan udah Itu isolasi di sono. Itu kalung dadung nggak apa? mau bunuh diri karena COVID. Nah, bebas wes. Enggak, karena tadi pertanyaannya kan 3. Iya. Sulap, musik, dan aksesoris. Aksesoris. Ya kan itu juga keris sebetulnya. Benar. Ya kan? Ini juga kerisnya aksesoris. Ini aksesoris. Ini aksesoris. Haram. Musyrik. Siapa yang bilang haram? Siapa bilang musyrik? Jadi gini aja Cak Wiro. Untuk penonton seluruh Indonesia dan dunia, Dunia enggak apa-apa. apa itu Mas Prapto dan tim kita ini itu Audan semuanya perlu diketahui aksesoris atau musik itu hukumnya Boleh. boleh, Pakai. jangan Wajib menghina, boleh-boleh aja. Mau bid'ah, pakai boleh, menghina nggak pakai bid'ah. boleh. Lah kalau kamu bilang bid'ah ya jangan ngopi, wong ngopi ini punya orang asing. Oh. Ada. Kalau kopi tidak bid'ah. Kopi itu sunnah. Iya, ayo masuk ke ngopi. Oh, ngopi. Ya tadi dia mau masuk kita ngopi ya. Kapan kita ngopinya nih? Ya silakan yang lainnya monggo. Atau Monggo, barangkali Mas Pusto. ada yang mau tanya Kalau dia sama jangan Mr. nanya. Kliwon Jangan, tentang dia- magic. Iya. Beliau pakar magic. Tadi saya pikir limbat tadi. Mirip-mirip Idola. idola. Silakan. Nah, atau ada masalah apa lagi yang Masalah perlu apa? kita bicarakan monggo. Kalau masalah ilmu sulap dia ahlinya. Yang penting jangan minta pendapatan. Dia nggak punya pendapatan. Pendapat yang lain boleh gitu. Atau silakan mau bagaimana? Untuk penonton yang dari Jepang mau tenang ya, nanti ada permainan ya di situ ya, menghibur penonton ya. Dan kita melanjutkan obrolan yang tadi ya yang sudah dibahas dengan Cak Wiro itu masalah penipu ya, nipu ya. Itu bisa disamarkan dengan pemain bola.
itu kan main bola itu permainan, ya kan? Hukumnya gimana? Itu satu. Kedua, pemain bola itu juga bisa dibilang pembohong, ngebohongin. Kok bisa? Dia ngegocek orang-orang, ngebohongin. Itu sama aja. Bener, Cak Wiro? Maksud saya sulap yang ada konotasi ya Iya. dengan penipuan. Contohnya saya bikin jubah, tak kasih kantong gede, tak isi duit banyak, Iya. ya kan? Ini sulap kan? Lalu saya minta uang dia 100.000, nanti saya gandakan. Oh iya. Ini saya mau saya tak doain gini cet, langsung kasih cet. Oh iya. Dari 1 juta. Bukan permainan. Kalau permainan kan tadi udah jelas Ya, iya. Pokoknya nipu. intinya yang dibahas masalah Penipuannya. yang dibahas tadi udah closing semuanya. Modelnya kalau pakai kantong gede yang kayak kasus di sono itu Dimas Gendeng itu. Itu saudara saya Dimas Nanti Gendeng. katanya ngomongin orang ya. Ini sampean ngopi dulu biar enggak gini, biar enggak ngantuk. Ikut saya apa ikut Cak Wiro. Jadi nanti kalau gini Cak Wiro sudah ada ketenangan Ya. setelah saya menjelaskan sama Pak Par secara global semuanya udah jelas ya Master Kliwon ya. Dan kita minta doanya supaya didoakan tim-tim kita ini apa itu Mas Yusuf, saya, lo kamu sama namanya? Masa tadi saya Aku lupa. Supaya Pengawal. kita ini Pengawal. dapat keselamatan, kesehatan, makmur Amin. gitu. Amin. Derajat kita naik, kita kan udah ikhtiar, silaturahmi dan sharing gitu. Kita ini kan banyak kesalahan. Kalau didoakan supaya bisa bahagia dan Amin. Biar lancar. Amin. Kita yakin aja lah. Ya kan? Allah tidak pernah tidur ngurusin kita. Yang lain silahkan. Ngomong-ngomong nipu nih, peci saya bisa buat nipu nih. iya. Contohnya. Contohnya kan saya kan punya apartemen. Oh gitu. Iya. Tapi saya bisa buat nipu ini. Nah, pakai peci saya minta-minta ke Oh iya Bisa. bisa. Karena kan pakai peci laptopnya. Oh iya, maksudnya namanya PT Kosani, kosek sana kosek sini, Yayasan Kosani, gitu. Silahkan barangkali jenengan ada yang mau disampaikan kepada semuanya. Nanti ini aja, kalau berkenan nanti menghibur tamu dari Jepang dan Belgia karena tamunya Cak Wiro ini berbagai macam negara gitu loh. Iya. Bukan bukan cicantung doang. Karena dia itu sedikit bisa menenggelamkan kayak kapal gitu. Bicaranya sedikit bisa menenggelamkan. Ibarat kala padi itu semakin matang, semakin merunduk. Orang banyak gitu. Lain dengan Alek yang di sono, di sini kan ilmunya ya Alek ini. Gitu. Nah, kalau saya mengucapkan terima kasih Cak Wiro, Ya. mudah-mudahan kedatangan kita Mas Kardi ini yang ganteng Mas Kardi, Mas Yusuf. Balik. Oh ya, gak apa-apa memang kepala. Orangnya balik mulu. Sama apa itu Master Kliwon sama Pak Prapto sponsor tunggal. Dulu disponsori sama Pak Prapto. Jangan begitu. Kalau saya emang nggak ada. Oh iya. Kalau Alek itu anak jelek. Iya. Maksudnya ini ucapan terima kasih atas sharingnya dan nasihat-nasihatnya. Inilah apa itu merupakan nilai kebaikan dari Cak Wiro untuk dibawa pulang semua. Amin. Kebaikan sekapur siri yang didapatkan dari Cak Warto mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan nanti boleh kesini lagi Cak Wiro gitu. Bisa kalau kesini kan bisa ngabisin pena Cak Wiro. Minum terus ya. Bawaan. Iya gitu. Nah, kalau itu mohon maaf, kita mau pamit sebentar, mau menghibur tamu-tamu. Silakan. Di sini aja bisa. Jepang ya. Anak-anak di sana nonton. Mohon izin, kalau nggak diizinkan kita Atau mau nanti. di lapangan sana boleh. Iya, Itu mau kemana itu? Mau mulai nih. diizinkan kita mau menghibur ya.
kita tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan mau di sini apa di luar sana? Karena nggak sono Mas, Mas. Luas. Itu juga enak apabila luar adem. Kamu langsung dah. Iya.